SBC i prezant progranm Parti Politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa bann lord swivan: Parti Laliberte, IBT, One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS, Lalyans Nouvo Sesel, LNS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Premye progranm par Parti Laliberte, IBT. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Ser, frer, pep Seselwa. Ozordi i en gran plezir ankor pour vin devan zot, pour dir avek zot ki Parti Laliberte in pare pour partisip dan sa eleksyon ki pe vini an Septanm 2025. Ler nou ti resevwar nou sertifika, nou ti lans en defi avek zot ki nou pou angaz nou afon pour nou kapab partisip dan sa eleksyon. Alors, ozordi, pour mwan, i en gran plezir pour les zot konnen pour dir wi, Parti Laliberte in travay, in bouz dan bann distrik e i annan son bann kandida ki pare pour debout pour sa eleksyon ki pe vini. Ozordi, mon pou anons zot avek en gran plezir ki Msye Vincent Padayachy in ganny swazir par nou Komite Egzekitif pour vin nou kandida prezidansyel pour sa eleksyon. E akote li, konman son vis kandida prezidansyel, mon annan gran plezir pour anons zot ki Msye Patrick Dykes i sa dimoun ki pou akote li. Soley kler pour nou tou. Ser, frer Seselwa, byenveni. Parti Laliberte in swazir mwan pour vin zot kandida prezidansyel pour sa eleksyon ki pe vin fer lafen Septanm. Alor, mon le prezant mon lekor avek zot, pour zot konnen lekel mwan. Mwan, mon apel Vincent Padayachy, Vincent Steven Padayachy. Ler mon ti ne, mon ti reste Saint Louis. E apre, mon'n grandi en pe Saint Louis, mon'n al grandi Bel Ombre. Apre, mon'n mont mon kor Estate. Apre, mon'n retourn Saint Louis, mon parkour. E mon'n lekol osi Bel Ombre, mon ti ankor zenn, marmay. Apre, mon'n al lekol Saint Paul. Sorti Saint Paul, mon'n al fer Modern School, Senior School, College, Hotel School. Apre, mon'n al dan lanvironnman travay, ki mon'n fer en parkour dan lotel, Hotel School, dan lotel, Fisherman's Cove. E anmenmtan, mon'n al travay Bank Franse. E apre, mon'n al NTA. Mon'n swiv en course management, sa letan ti apel Management Training Centre, ki ozordi i apel Guy Morel. E mon ti santi mwan la, a laz 23 an, ki mon ti annan ase bagaz pour mon konmans en biznes pour mwan. Alor, san bokou larzan, mon ti kapab ale konn pret larzan ek labank e konmans mon biznes. E atraver mon biznes, ki Eden's Car Hire, bokou dimoun i konnen, ki mon'n fer pandan 38 an, e mon ti nobou ale al build en lotel apre 10 an, ki ti apel Eden's Holiday Resort. Mon pou fer Seselwa mon servis, pour mon vini, pour vin fer Sesel en pli meyer Sesel pour nou. Me pa pour mwan, pour nou. Alor, mon dir ek tou Seselwa, ekout nou byen. Nou deza pe koze depi Zanvye. Depi Desanm ou Zanvye, nou deza pe koze lo televizyon, partou, lo Facebook. Ekout nou byen, ekout nou bann mesaz. Nou pa pe vin lalang ek zot, nou. Nou pe vin ek en leker pour Seselwa. Nou pa pe vin lalang ek zot, nou. Nou pe vin ek en leker pour Seselwa, pour nou bann zanfan demen, pour nou bann dimoun ozordi. Sesel i en pei ki kapab fer li, e si nou tou nou met lanmen ansanm, nou pou fer li. Soley kler pour nou tou. Byenveni tou Seselwa. Mon apel Patrick Dykes, mon chairman parti politik Laliberte. Pour Laliberte, mon kapab anmenn en leksperyans enternasyonal dan politik e dan gouvernans ki kapab melanz avek politik isi e osi kiltir Seselwa. Parti Laliberte i ganny kree atraver en gran demann pour en nouvo kalite leadership, en nouvo kalite dirizan ki pli bon pour Sesel e pour Seselwa. En kantite dimoun i siport nou ek sa nouvo lide, en Sesel libere. Parti Laliberte, nou bann leadership i la pour anmenn en keksoz pli fre e pli modern. Bann dimoun ki annan diferan fason manage, diferan fason fer. Nou pe viv dan en kominote mondyal ozordi, kot i annan en serten zwe geopolitical. E nou bezwen bann dimoun ki diriz Sesel pour konpran nou bann geopolitical lafors ki ozordi lemonn i anmenn ek nou. Nou bezwen manage dan sa fason en pe pli wise, en pe pli entelizan. Nou pe forme nou bann partnership avek nou bann partner enternasyonal, nou bann zanmi deor, akoz ki zot, i zot ki ed nou avek nou devlopman isi, avek nou devlopman dan distrik, avek nou devlopman enfrastriktir, avek nou devlopman lekol. Akoz nou tou nou konnen, Seselwa i kontan travel, vwayaze partou. E nou konnen sa ki mars byen e sa ki pa mars byen. E se sa, dan sa fason, nou le travay dan Sesel. I en gran plezir pour mwan ki Komite Laliberte i swazir mwan pour zot kandida vis-prezidan. E mon konvenki ki mwan, konman kandida vis-prezidan, avek nou kandida prezidan, nou kapab travay byen ansanm. E nou fer sa diferans pour tou, e anmenn sikse pour Sesel e pour Seselwa. Mersi. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Sa ti progranm par Parti Laliberte, IBT. Aprezan i progranm par One Seychelles, OS. Tou ki pe ekout nou tanto, mon dir zot bonswar. Mon apel Bernard Paul-Louis. E nou isi ansanm, nou de Ralph Volcere pour nou fer sa PPB tanto. Nou le kontinyen en pe lo sa size koripsyon. Alor, LDS i ti lager pour met Declaration of Assets lo politisyen ek zot fanmir pli pre. Sa ti en keksoz ki ti byen e i ti anpes koripsyon. Savedir nou ti pou konnen tou sa ki asset zot annan. Letan LDS i vin o pouvwar, en keksoz zot in sanze vitman, se zot pa deklar zot assets, e plis zot piti. Me sa nou war pour dir i pou anmenn plis koripsyon ankor. E zot ti believe ladan, ki ti en keksoz ki ti byen, e letan zot vin o pouvwar, zot tir li. Me ki lentansyon zot ti annan? Savedir lentansyon i kler. Lentansyon i ankouraz koripsyon. E nou, dan sa letan eleksyon ki nou pe antre ladan, nou pe demann voter, letan politisyen i pas devan zot laport la, fer sir zot demann sa kestyon. Si nou pou anmenn Declaration of Assets pour tou politisyen ek zot fanmir pli pre. Akoz sa i pou anpes koripsyon. Nou bezwen demann zot la, bann letan pour fer sir pour dir nou demann zot sa bann kestyon e pour zot donn en bon larepons pour bann voter. Ralph, ou annan keksoz pour dir la? Mon annan en kantite keksoz pour dir lo la, akoz mwan, mon antouzyas koripsyon. Savedir pour en kantite letan, mon pe regarde, mon pe monitor, mon pe pran bann detay pour mwan gete ki mannyer koripsyon i fonksyonnen dan Sesel, OK? Premyerman, ou'n tous lo sa bout kot ler LDS ti dan lopozisyon, kot zot ti demann en keksoz, ler zot vin o pouvwar, sa menm keksoz zot le fer li dan en diferan fason. Prezan la, depi sa lannen, nou, nou pe fer door to door, Bernard. Nou war ki Kreol i ekstrememan mizer. Wi. Ekstrememan mizer. Napa larzan. Kot nou pase, dimoun pa kapab pey son bill. Pa kapab pey elektrik, pa kapab pey delo. E menm manze pour met lo latab, i difisil. E sa osi, sa sitiasyon la, i an rezilta koripsyon. E pli tar, nou pou ganny lokazyon pour nou eksplik lepep Seselwa ki lenpak koripsyon i annan lo pri lavi. E parey mon'n dir oparavan, gouvernman avan, OK, annou pran gouvernman Prezidan Faure. I pa'n tackle koripsyon li. I pa kestyon pour dir Prezidan Faure pa ti anvi tackle koripsyon. Me si i ti'n deside tackle koripsyon, i ti'n kapab may en bon pe son bann dimoun pour li menm ki ti la pre obor li e ki ti dan US pour en kantite letan. E pour sa rezon, Prezidan Danny in swazir pour pa tackle koripsyon. Me sa nouvo gouvernman ler in vini li osi, i ti dir pour tackle koripsyon, li menm i pa'n tackle koripsyon. In al tyonbo zis en boug, in met dan en prizon laba, ki ankor laba, ki pe ale, apre i pa'n fer nanryen ankor. Akoz? E la nou'n war rezilta. E ozordi lepep i santi pour dir sa fardo koripsyon pe fer zot mizer, pe fer zot pa kapab met en lasyet manze lo latab pour zot zanfan. E parey ou, ou'n dir mwan, ler nou ti pe koze, pour dir One Seychelles i pasyonnen about sa zafer koripsyon. E si nou pa kapab tackle koripsyon dan sa 5 an ki pe vini, sa pei pou lo son zenou. E nou, nou bezwen fer sir, elektora bezwen fer sir pour dir zot, zot pa al vot pour okenn parti ki zot konnen i koronpi. Akoz parey mon'n dir zot avan, si zot vot pour koripsyon, pour sa 5 an ki pe vini, zot pou ganny koripsyon. E sa nou sitiasyon ki nou ladan, Bernard. Mon le anmenn en lot size devan, ki nou'n koz lo la plizyer fwa. Se immunity dan Lasanble Nasyonal. Nou, nou pa krwar okenn politisyen i devret annan okenn immunity dan Lasanble Nasyonal. E okenn minis ki vin responsab, ki vin reponn okenn kestyon dan Lasanble Nasyonal, i pa kapab annan immunity ki dir dan Lasanble Nasyonal. Akoz sanmenm sa kot hate speech i konmanse. I konmans laba. Letan ou ekout deba Lasanble Nasyonal, bann keksoz ki ganny dir laba, i sanmenm sa kot hate speech i konmanse. E nou demann elektora, ankor en fwa la, letan bann politisyen pas devan zot laport, pour demann zot sa bann kestyon, pour demann zot si zot pou tire sa letan zot vin dan Lasanble Nasyonal. Akoz letan hate speech i konmans laba, apre i tonm deor, apre letan i tonm deor, i vin en problenm pour nou tou. Me legzanp, i bezwen ganny depi sorti anler, laba ki zot bezwen donn legzanp bann lezot dimoun. Lasanble Nasyonal is the highest, one of the highest house. It is the highest house. E nou, nou pe dir, si lord i konmans laba, e lord a ganny sivre. Ki ou krwar lo la, Ralph? OK, mon ti konpran mannyer sa iminite ti ganny entrodwir, OK? E sa ti pour donn, pour empower bann MNA, pour zot tackle bann issues ki kekfwa zot pa ti pou kapab si zot ti napa iminite. Me nou'n war pour dir zot pa'n servi li byen, zot in abize, zot in abiz sa privilez pour kasyet zot lekor deryer. E par egzanp, nou'n koz lo koripsyon boner, ok? Sa privilez ti ganny donnen dan bann sirkonstans kot i annan en koripsyon deor ki pe pase dan pei, e en MNA ti ava anvi kekfwa koz lo la, e nonm non en dimoun ki zot konnen i deryer, e zot ti a ganny sa proteksyon. Me sa pa'n leka, e sa, parey ou pe dir, mwan mon krwar i devret, apre eleksyon, sa ki vin o pouvwar, i devret revize e regete ki mannyer nou pou re-tackle sa zafer iminite, e menm anmenn sa kot lepep, pour al demann lepep si zot, zot krwar pour dir sa zafer iminite bezwen kontinyen oubyen diskontinyen, e ki mannyer nou pou reform li. Akoz sa nou bezwen fer sa bann legzersis. Nou demokrasi la, i pe konmans vin en vye demokrasi, me selman nou'n war pour dir napa nanryen konmsi ki'n antre, ki'n anbeli sa demokrasi. Kontrer, bann politisyen ki'n ganny elekte, swa dan Legzekitiv, swa dan Parlman, zot in abiz totalman sa bann fason fer, kot Konstitisyon, kot bann lalwa in donn zot serten privilez. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Aprezan i progranm par United Seychelles, US. 3 mwan avan eleksyon, United Seychelles in fini mobilize. E dan tou distrik, bann vizit kot sak lakour pe entansifye, kot nou'n pran konesans difikilte ki bann zabitan in pas ladan pandan sa dernyen 5 an e ki zot ankor pe pas ladan ozordi. Fodre pa bliye ki nou'n annan en gouvernman ki'n promet en kantite keksoz, me nanryen pa'n ganny akonpli. Fodre Seselwa i konpran keksoz kler, ki LDS in vin o pouvwar, in promet dimoun plas minis, plas Chief Protocol Officer, bann dimoun trwazyenm az 10 000 roupi, napa keksoz ki pa'n promet dimoun. E akoz dimoun ti siseptib sa letan, zot ti tonm dan sa pyez. Me LDS zanmen in annan lentansyon fer sa bann keksoz. Akoz LDS i esansyelman en parti liberal, kot bef dan disab, sakenn vey son lizye. I pa en parti fonde lo konpasyon, konpasyon pour bann dimoun trwazyenm az, pour nou bann dimoun vilnerab. Ou'n vwar ou menm kantite sipor sosyal in pran, e ki mannyer in koup taks pour bann ki ris, e ki bann pti biznes pe ganny afekte en kantite. Annou get bann lensidan ki'n arive pandan ki LDS ti o pouvwar. Ou annan ou sa sitiasyon Cascade CCCL. Nou, nou ti fer demonstrasyon. E nou ti dir ek dimoun Cascade, zwenn nou, fer zot lavwa tande, met presyon lo sa gouvernman. Me ki nou ti vwar, en group ti ganny formen ki ti pou al dan negosyasyon ek gouvernman. Nou ti dir ek zot, plis ki en an edmi pase, ki nanryen pa pou arive. Sa gouvernman pou bat zot latet, al ankour si zot pa le fer demonstrasyon. E ozordi ki nou'n vwar? Nanryen pa'n arive. I annan zis enn de pti group dimoun, akoz zot afilyasyon politik, ouswa zot lo komite LDS, zot in ganny lakaz repare, e i annan zot ki ti annan en letaz, zot in ganny de letaz. Me bokou dimoun, zot pa ankor ganny preski nanryen. Ler nou dir zot pa ankor ganny preski nanryen, pa keksoz pe donn zot. Sa bann dimoun, zot bann fasilite, lakaz, fridge, tou sa ki zot ti annan, ti entak. Pa zot ki'n envit lensidan le 7 Desanm lo zot. Le 7 Desanm in pli gran kalamite ki'n arive dan nou listwar. Nou'n vwar de rapor. Nou, nou'n lir sa de rapor. E tou le de rapor i met blanm lo zot. Zot pa satisfe, akoz zot pou bezwen pey lakonsekans. Zot fer vini en group Rwandan. La mon krwar dernyen rapor i dir dife, sabotaz. E aprezan ozordi, la in detri sitan kantite lakaz anler laba, Cascade, Petit Paris, Providence, i pe met presyon lo bann dimoun pour repar sa bann keksoz li menm. En an 6 mwan, mon lakaz in defonse. La mon krwar ou'n vini ozordi, ou'n war prezan ki fondasyon pe fer. Nou fek ganny larzan, 1 milyon. E prezan mwan mon bezwen, 72 an, pa pe ganny loan. Mon bezwen pran sa, met lo mon garson pour li kapab ganny en loan. E nou pa ti dwa nou. Mon lakaz ti updated, mon ti kat lasanm. Ozordi nou bezwen war, nou pe dwa. Mwan, mon ti fer kanpanny pour met sa gouvernman o pouvwar. Mon ti ganny pouse dan mon travay kot simityer akoz li. E ozordi, i fer zanfout ek mwan, mon pa oule zot ankor. Ozordi, pli gran menas legzistans nou sosyete, se labi sibstans. Laplipar nou bann zenn zonm, swa zot dan laliny metadonn, swa zot dan prizon akoz drog. Be nou pa pou kapab sirviv lontan koumsa. E nou progranm drog i enn ki senp, i two prong parey nou dir sa. I annan demann, apre i annan supply, trafiker. Demann, nou pou bezwen met an plas bann sistenm ki pou permet ledikasyon, prevansyon, tretman e reabilitasyon, osi byen ki reabilitasyon lanplwa pour sa bann marmay. Nou ti'n deza fini secure kat sant reabilitasyon avek UAE, me sa msye ler in mont Dubai laba, i pa ni menm konpran kwa sa reabilitasyon, sa in tonm dan delo. Reabilitasyon travay osi enportan. En zenn i fini lo metadonn, i fini lo eroin, apre i retourn dan menm landrwa, menm lanvironnman, ki pou arive? I pou relapse. So nou bezwen fer le neseser pour li pa relapse. E enn bann fason si nou annan reabilitasyon travay, e vwala rezon akoz nou, nou ti pe travay tre close avek URS pour fer sir ki sa bann dimoun i kapab prodwir kanmenm lanmwatye zournen. Sa lo kestyon demann. Lo kestyon trafik, i bezwen arete akoz zot pe anmenn en lager kont lazenes Seselwa. E nou devwar konman en gouvernman pour protez lazenes Seselwa kont sa fleo, kont sa latak. Sesel in vin en narco state, kot bann ki sipoze pe lager kont drog, li menm li dan biznes drog. En lot promes gouvernman LDS, sete pour fer pri lavi desann. Sa ti en lespes zistwar ki ti donn nou, ki i pou fer pri lavi desann. Apre, nou tann son minis finans i dir ki pri lavi pa kapab desann. Ozordi, nou konnen ki pri lavi in tous plafon. En tray dizef, i vann pli ser ki de poul. Tou komodite ki ou deside pour koz lo la, i bokou pli ser ki ti ete 4 an pase. E par kont, lakantite logmantasyon ki dimoun in gannyen i konpletman enferyer avek poursantaz ki annan dan lenflasyon. Kanmenm zot dir nou lenflasyon i 1.3%, selman zot donn en logmantasyon 10%. I annan enn ant zot ki pe koz lalang. Swa i pa 1.3% dan 13, 14, e mwan mon krwar i bezwen dan sa kantite, si menm apre ou donn en logmantasyon 10%, Seselwa i still napa larzan dan son pos. Pa touse 8000 roupi, mon ankor pe ganny 7000. Ou konpran? I pa ase pour mwan, selman mon trwa zanfan ki mon annan. Napa en sou sipor, sou nanryen napa. Welfare i sipoze bann dimoun ki travay, ki pe pey taks, ki sipoze gannyen, pa bann dimoun ki sipoze zis asize. Akoz mon leve depi bomaten, mon al travay, e annan dimoun pe zis asize, i pe ganny welfare pour nanryen. Nou polisi lo welfare i enn ki ase strik. Apartir Septanm sa lannen, i pou the working family. Mwan, mon'n travay 48 an, depi laz 15 an mon pe travay, an 72. Prezan letan ou asize ou gete, ou pa'n al rod dine kot personn, si ou pou al demande, pa pou donn ou li, pou fer ou peye, akoz tou keksoz i peye isi. Tousala ou war pour dir bann depans adisyonnel. Bann depans adisyonnel, prezan sa pti pansyon ki ou gannyen, i pa sifi pour tou sa letan ki ou'n travay. La parey sa fon pansyon, nou'n peye nou. Nou pa pe ganny li, msye, mersi souple, nou'n peye pour donn nou. Me zot pa'n donn nou sa kantite ki ou ti a bezwen. Ler sekirite i antre, tou dimoun i kapab aste en pti keksoz. Pi apre sa sekirite in fini, kot ou pou al aste, kot ou pou al apiye? Sa madanm i annan tout rezon. Akoz ki sa pe arive? Akoz se ki bann pansyoner, pandan sa dernyen 5 an, pa'n ganny logmantasyon ki paralel ouswa pli o ki lenflasyon. Se pour sa rezon ki nou, nou ti fer deklarasyon ki nou pou entrodwir triple lock. An gro, i vedir ki lenflasyon ki annan dan pei pa pou afekte bann dimoun ki lo pansyon, akoz sak fwa i annan lenflasyon, nou pou donn zot en logmantasyon dan zot pansyon. I pa akseptab ki ozordi en dimoun in travay apre sitan kantite lannen, 40 an, 50 an, i pa kapab aste en linet. I pa akseptab ditou. Ou annan problenm avek ou sosyete. E letan sosyete nepli kapab care pour son vyeyar, se en sosyete ki'n fouti. E pa zis sa, ozordi, plizyer keksoz sa bann dimoun pansyoner pa kapab fer. I bezwen annan bann skim spesyal pour zot an rekognisyon sa ki zot, zot in fer pour nou. Ler nou, nou ti pe al lekol, nou ti pe al liniversite, nou ti pe al lopital, whatever, sete zot ki ti pe travay, sete zot ki ti pe pey taks pour soutenir nou. E ozordi, zot nepli kapab, i nou responsabilite pour fer sir ki nou soutenir zot, olye ki zot tonm dan sa imilyasyon, mon kapab menm dir, ki bokou zot pe pas ladan ozordi. E konmsi pour met plis disel dan sa boubou, sa gouvernman i deside fer laz pansyon sorti 63 an pour vin 65 an. E nou, nou annan lezot mekanizm ki nou pa pe devwale a sa moman, ki pou fer li posib pour travayer Seselwa a laz 63 an, zot kapab pran zot pansyon e zot Social Security. Pri lavi, nou bezwen adres li dan en fason tre serye. Premyerman, nou krwar ki bezwen annan transformasyon ki pou tous kou elektrisite, telekominikasyon, ki osi en lot problenm. Ou annan en group dimoun ki zis pe fer larzan, de milyon e de milyon lo ledo Seselwa, pe donn nou en servis konpletman enferyer, e nou kapab entrodwir telekominikasyon ki pou bokou pli bon marse. Apre nou bezwen get rol STC. STC pa kapab kontinyen ganny zere par bann marsan ki pe servi STC pour anrisi zot lekor. STC bezwen zwe son rol primordyal, fer sir pri i reste abordab pour sa Seselwa ordiner. E nou, nou konvenki ki STC kapab fer vini bokou komodite dan larezyon a en pri bokou pli bon marse, me malerezman, ou annan bann middlemen voras, e STC i pa la pour vin fer bann gro, gro profi li, akoz sak gro profi ki i fer, i pe fer li lo ledo konsomater. Me sa pa ti rol STC sa. E sa i bann keksoz ki nou bezwen vwar dan premye 100 zour ki United Seychelles i vin o pouvwar. I kler ki sa gouvernman in fail dan tou laspe, e sa dernyen 5 an in marke par en kantite distraksyon pour retir latansyon sa pep lo vre problenm dan Sesel. E la, tou dernyerman, nou'n vwar tou rakor in ganny koupe depi Au Cap ziska Anse aux Pins. Me selman i annan rakor ki zot in koupe, ki i pour bann dimoun, endividi, bann malere ki pou bezwen al pey sepa konbyen zot bil delo. I menm metod ki pe servi ozordi avek beach soccer, la bokse, apre sa, CJSOI, pour dimoun annan sa ki nou apel en feel good factor. Kan ofet, ou pe ganny problenm pour pey ou elektrisite, ou pe ganny problenm pour pey ou bil delo, ou pe ganny problenm pour aste en tre dizef. E sa i pa le ou mazin lo la. Si ou le pe zis kree en espes lakanbiz kot ou bwar tou lazournen, ou enjoy, me ou problenm pa ale. E la, tou dernyerman, in konmans ek en nouvo riz, pe fer dimoun per. Sa nou apel dan politik fear mongering. Ou fer dimoun per pour li vot pour ou. Parski bann profesyonnel, menm bann marmay ki'n fek kalifye dan law, bann legal advisors dan serten departman gouvernman, e nou ki'n kree plis profesyonnel dan pei. E nou, nou le reasir sa bann dimoun ki sa bann zistwar ki LDS pe fannen, i zisteman sa zistwar. La Digue, miting in ganny fer ek zot, ki US i vin o pouvwar pour pran tou sa bann pti biznes. Be nou ki'n entrodwir sa dan nou progranm Leve Debrouye pour nou kree en middle class. E nou pou refer li ankor. Akoz pour nou, kestyon netwayaz semen, taxi drivers osi, i ti en mwayen pour kree en gran middle class. Se zot ki anvi zis en konpannyen monopoliz tou sa la. Seselwa i bezwen fer atansyon. Ler i pe vin dir ou pou ganny pouse, ou pou ganny viktimize, ou pou ganny met dan prizon, sa i son panse. E annou get ki'n arive dan legliz Anglikan. Sa legliz in divize, zot lenz sal in vin lavan piblik, ki vreman mal. Mon pa Anglikan, me mon madanm ek mon bann zanfan zot Anglikan, mon kanmi. E pandan ki tou sa la pe arive, United Seychelles li in kontinyelman prezant son progranm pour en meyer Sesel. Nou progranm i sitan avangard, ki pa ankor kapab donn nou en larepons lo tou sa ki nou'n dir. Nou premye 100 zour, progranm pour lazenes, nou transformasyon, sel keksoz zot in fer, zot in zis ensilte mwan latet ziska lipye. Tou sa ki zot in kapab dir, zot in dir lo Facebook. Me nou, nou pa pou antre dan sa bann kalite politik. Nou politik reste lo prensip. Kwa ki ou annan meyer pour anmennen pour lepep Seselwa. E petet la, mon ava demann ek pep Seselwa, eski ou sitiasyon ozordi i pli meyer ki ti ete 4 an pase? E si larepons i non, ou annan mwens larzan dan ou pos, ou pli mizer, ben nou bezwen pran en desizyon Septanm. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Seselwa, leve e sant lespwar pour sa later ki sel lanmen e mars ver ou desten. En nasyon pour menm glwar e menm viktwar. Ankor enn fwa, mon le dir en bonswar tou nou frer, ser Seselwa ki pe regard nou pour nou video dan kad bann progranm parti politik. Ankor enn fwa, nou kontinyelman remersi SBC pour sa loportinite ki donn nou konman bann parti politik, partikilyerman dan nou ka pour nou konman en mouvman ki pe koz pour reprezant lavwa Seselwa dan Lasanble Nasyonal. Kot nou ganny sa loportinite pour nou kapab eksprim nou e prezant devan zot nou bann plan e nou bann fason fer konman en mouvman pour nou anmenn vre laliberte, vre lendepandans dan nou lenstitisyon ki apel nou Lasanble Nasyonal. Pour sa later ki pour Pour sa enn video, nou le adres en pwen pertinan ki adres gran parti nou kanpanny pour sa eleksyon Lasanble Nasyonal ki pe vini tre byento. E sa, nou demars pour nou anmenn vre lendepandans e separasyon pouvwar dan lafason ki Sesel i ganny gouvernen. Nou'n fer plizyer repriz, a plizyer repriz, nou'n fer bann video, nou'n prezant nou lideolozi, nou'n prezant nou bann diferan konsern ki politik partizan i anmennen. Nou'n koz plizyer fwa lo sa nesesite pour separ pouvwar. Me en keksoz ki nou ankor santi i enportan nou fer, se ki nou kontinyen sa parkour ledikasyon pour nou pep. I annan bokou ki'n zwenn mwan e ki'n zwenn bann lezot koleg pandan bann semenn ki'n pase, pandan bann mwan ki'n pase, kot zot in eksprim zot satisfaksyon lo travay ki nou pe fer. Zot in eksprim satisfaksyon avek model politik ki nou'n vin avek. Zot in eksprim zot satisfaksyon lo lamannyer ki nou pa pe vin devan pour nou vin lager pouvwar, me plito vin lager pour donn Seselwa en lavwa, en vre lavwa dan Lasanble Nasyonal. Alor, pour sa enn video, nou le kontinyelman met lanfaz lo sa nesesite pour separ pouvwar dan gouvernans nou pei. Annou koz ankor en kou lo Lasanble Nasyonal. Pandan sa bann mwan ki'n pase, pandan sa bann semenn ki'n pase, nou'n vwar de morso lenstans kot pouvwar ki apartyen pour nou pep, ki apartyen pour nou dimoun, i ankor enn fwa in ganny menase. An partikilye, nou'n vwar en lalwa ki gouvern eleksyon. Nou'n vwar en lalwa ki gouvern bann parti politik, e sa lalwa in arive ganny amande. Sa lalwa in arive ganny amande pour entrodwir en kloz ladan ki dir ki mentnan i pa en lofans pour bann antite etranze pour finanse e dan diferan form, menm dan laform finansman, menm dan laform diferan sours, diferan laform, avek lentansyon pour devlop kapasite bann manm, devlop kapasite bann parti politik. E sa i ariv a en moman kot nou dan en lepok, nou dan en letan kot eleksyon pe ganny prepare e pres pour al ariv son moman. Mouvman Lavwa Seselwa i enn parmi sa bann parti ki'n vin devan. E petet mon kapab dir, i le sel parti ki'n vin devan avek en challenge direk anver sa lamannman. E i pa'n tro etonn nou ki nou pa'n war lezot in vini. Akoz nou, nou en mouvman ki pe vin lager pour lavwa lepep Seselwa, alor nou konsernen avek okenn siny vyolasyon drwa konstitisyonnel nou dimoun. E letan ki nou'n fer sa, keksoz ki enteresan, nou'n vwar osi ki Ombudsman, nou'n vwar ki Komisyon pour Drwa Imen, in osi vin devan avek en menm konsern ki nou, nou'n anmennen. E zot realiz en keksoz, pep Seselwa, ki sa de lenstitisyon, zot pa pou zanmen lev zot lavwa, raise en konsern, si sa ki pe ganny prezant devan pep, or sa ki pe ganny prezante par gouvernman, i napa en konsern lezitim. Sa de lenstitisyon in ganny mete la, enn parmi zot, enn parmi sa de, se Ombudsman, ki ganny trouve dan striktir Legzekitif, e son rol se pour safeguard Konstitisyon e safeguard drwa sitwayen, par fer sir ki Legzekitif pa abiz son pouvwar ziska pwen ki menm abiz drwa sitwayen. E sa ki enteresan dan tou sa la, nou war ki sa mosyon, malgre tou, in pase. E sa mosyon in pase, e nou'n war konportman bann manm Lasanble Nasyonal, partikilyerman lo kote mazorite. Nou'n war i annan ki'n menm kestyonn dan lamannyer ki SBC ti fer son travay. Alor, avan ki zot pran laparol pour dir ki sa ki nou pe fer, nou pe esey fer en keksoz ki al kont Konstitisyon, oubyen whatever, mon'n tande yer swar en msye lo SBC ki ti pe fer en lekspoze lo akoz sa ki nou pe fer ozordi pa zistifyab. E la mon anvi felisit SBC pour ankor enn fwa montre nou ki ler i pare, ler i neseser pour zot fer en keksoz, zot pa fer, me ler zot anvi montre en negativite, zot toultan premye devan pour taye pour al fer sa keksoz. E mon ava dir ou, Mr Speaker, mon parye avek ou ki se pa SBC ki'n al rod sa interview, se sa dimoun ki'n demann avek SBC vin interview. Akoz se koumsa ki SBC i travay. Zot zanmen zot al proactive, toultan zot esper en dimoun kontakte zot pour fer en keksoz pour zot pase lo televizyon. Me sa se en aside, nou a deal avek SBC ler letan i arive. E la mon le dir avek tou Seselwa ki pe regard nou, se pa Barry Norris ki ti call SBC parey Met Georges ti dir dan son lentervansyon. Se pa Barry Norris ki ti al rod SBC pour donn en interview. Se ti SBC ki ti kontakte Mouvman Lavwa Seselwa, e an partikilyerman mwan menm konman Sekreter Zeneral, pour demann nou plis leklersisman lo en press release ki nou ti raise parey lezot bann antite dan gouvernman, sirtou Ombudsman, ti raise. E la mon ti donn zot sa interview, e nou ti donn zot nou reaksyon, nou ti donn zot nou konsern. Me sa ki'n plis strike mwan, se letan loter sa lamannman ti anmenn son reaksyon. I annan en bout ki'n strike mwan ladan. Kot letan i fer referans avek bann dimoun ki'n fer komanter an deor Lasanble Nasyonal. Lezot dimoun ki'n koze, Mr Speaker, mon pa pe enterfer mwan avek zot, akoz zot pe koz an deor Lasanble Nasyonal, ki swa dan medya, ki swa lo rezo sosyal, mon pa pe enterfer mwan, mon pe tay mon lakours, mwan mon pe focus dan mon lane. I'm sticking to my lane. Tag mwan mannyer zot anvi, mon pa pe enterfer avek sa ki zot pe dir. Akoz isi ki mwan mon koze, parey mon ti dir avek SBC, mon pou fer. Mr Speaker. E sa, pour mwan, i en pwen konsern. I en pwen alarman, parski i menm reaksyon ki nou'n vwar pandan sa 4 an 3 kar ki nou'n eksperyanse avek bann MNA lo kote LDS. Sa i bann reaksyon ki nou'n vwar pandan sa 4 an 3 kar ki nou'n kapab eksperyanse dan nou Lasanble Nasyonal. Lavwa Seselwa in ganny oubliye. Lavwa Seselwa in ganny met alekar. 2020, zot ti vin rod ou pour vot pour zot. 2020, zot ti anmyel ou. Ou ti sel lavwa ki zot ti anvi tande. Akoz la ou ti annan en vot pour donn zot. Me 2025, 3 mwan, mwens ki 3 mwan avan eleksyon, nou vwar pour dir zot nivo lardyes i anmenn zot pour dir ki zot napa lentere pour ekout sa bann ki an deor, sa bann ki an deor Lasanble, koz an deor Lasanble, zot, zot pe koz la. Me lekel ki ti vot pour zot pour ariv dan Lasanble? Lekel ki ti met zot la? E ki rezondet ki zot ti ganny mete la? Se pour koz pour pep Seselwa dan lakaz pep Seselwa ki apel Lasanble Nasyonal. Alor, pep Seselwa, i annan bokou lenstans kot nou'n vwar sa. I annan bokou rezon mentnan pour nou fer bon refleksyon kan i ariv sa eleksyon 2025, tre byento an Septanm. I annan bokou refleksyon bezwen fer lo ki mannyer ou elekte ou dirizan ki pou reprezant ou dan Lasanble Nasyonal. Alor, pep Seselwa, ou swa i kler pour 2025. Ou swa i kler. Pe enport ki ou anvi vote pour prezidansyel, sa i pa nou konsern. Me sa nou konsern se, letan ou'n fini vot pour sa dimoun, lekel ki pou fer li travay pour ou? Son prop dimoun dan son parti? Non, i pa pou zanmen arive. Alor, la i ou sans. Fer li ou swa 2025, Septanm 2025. Fer li ou swa, letan i ariv le 27 Septanm 2025, ou kapab dir, nou'n pare konman en pep pour travay, nou'n pare pour fer Legzekitif delivre lo son manda, e nou'n pare pour nou fer Sesel fer en vre pa an avan ver progre. Alor nou swete ki Septanm, kan eleksyon i konmanse, dan ou lespri i annan en keksoz kler, ki Lasanble Nasyonal i devret vin pour lepep Seselwa, parski sa lakaz lepep e non pa lakaz Legzekitif. Ki Bondye beni ou, mersi pour ekout nou, e bonswar. Premye Sesel, touzour Sesel. Sa ti progranm par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Aprezan i progranm par Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sesel dan sa peryod elektoral, nou tann tou bann parti politik pe vin an avan e sakenn pe ofer sa ki zot in met dan zot manifesto. Menm ki nou konnen, en manifesto i en kontra avek lepep ki bann parti politik i fer, me souvan, zis apre eleksyon, zot bliye ki zot ti promet pep Seselwa. Ozordi nou, Lalyans Nouvo Sesel, nou pe promet pep Seselwa ki tou sa prosedir ki'n anmenn pandan sa TRNUC, ki'n grat bann boubou dimoun, ki fer dimoun replere, rekrwar zot soufrans e anmenn an avan, ozordi nou promet pep Seselwa ki premye zour apre ki Lalyans Nouvo Sesel i form gouvernman, nou pou donn lord Attorney General pour li pran sa rapor TRNUC an plen e enplimant li. Fodre ki Seselwa ki'n soufer i war closure. Fodre Seselwa ki perdi sa ki zot ti annan i war sa closure pour zot ganny konpansasyon neseser. E bann ki perdi lavi i war ki mannyer bann ki responsab i ganny anmenn devan lazistis. Se en promes ki mwan menm konman kandida prezidansyel, avek nou lekip an antye, i fer avek pep Seselwa e tou bann ki'n soufer dan sa peryod lepase, ki nou bezwen anmenn sa closure neseser pour Seselwa e Seselwa an antye pour zot. Msye St Ange, mon konn li depi ler mon ti ankor marmay, e mon'n war ki sa, Msye St Ange ler ti ankor en minis pour tourizm, li menm sa ki anmenn bokou tourizm Sesel, li menm ki'n travay byen lo touris. Alor mon krwar ki Msye St Ange i kapab fer mye pour Sesel, lo kote nou tourizm e pour Seselwa osi antye. Mwan, dan mon leksperyans konman en ansyen polisye, i kler pour mwan pour dir sa lanket ki'n ganny fer, i pa neseserman en lanket pour vwar laverite. Mon dir sa akoz zot in menm promet pour zot fer rapor sorti apre premye 6 semenn, e ziska ozordi zour, sa rapor zanmen in sorti. Malgre bokou zefor par bann zabitan Cascade e osi bann dimoun ki annan biznes lo Industrial Estate, gouvernman in mentenir kontrol lo sa investigation e finalman in ariv a pwen kot even ler zot in sey threaten pour zot kapab pran serten desizyon atraver lakour, Prezidan Larepiblik li menm li in sorti dan son press conference e dir avek bann dimoun ki tansyon, sa bann keksoz ki zot pe fer, ki finalman zot pa ganny nanryen. Sa i en keksoz ki vreman sad sorti kot en dirizan en pei. Okontrer, sa louvraz sete pour fer sir ki laverite i sorti, nou konnen ki responsab, e asiste sa bann dimoun dan tou fason posib pour zot kapab konn laverite premyerman, e osi apre ganny sa sipor neseser ki Leta i devret donnen pour fer sir ki zot lavi i kapab reganny aranze, zot lakour, e bann ki annan biznes osi reetabli zot. Nou pou fer sir ki ler zot pran lofis an Septanm, ki sa lanket pou ganny revwar e okenn dimoun ki responsab pour okenn aksyon ki i vin en criminal act, aksyon neseser, legal, i ganny pran pour ki tou dimoun i ava annan en closure. Si i annan rekonpans ki pou bezwen ganny peye, i ava ganny peye. E la, tou dimoun i ava reetabli son lavi dan en fason normal. Mon ti en manm egzekitif LDS. Me pansyon pour bann vyeyar, se Prezidan li menm li, Wavel Ramkalawan, pou dir bann pansyonner pou ganny 10 000 roupi. E mwan, mon pa konpran ozordi zour akoz ki i pe deny sa e serten bann lezot dimoun. Me mwan, sa ki mon kapab dir zot, se ki Lalyans Nouvo Sesel, ler Msye St Ange avek Daniella i ganny elekte State House an Septanm, nou pou fer sir depi premye zour pour dir en lord i ganny sinyen ki sa bann dimoun aze, zot ganny zot pansyon 10 000 roupi parey ki LDS ti'n promet e i pa'n delivre. Nou, nou pou fer sir pour dir sa i pou arive. E byensir, pou annan lezot azisteman dan bann saler lezot dimoun osi, me anmezir ki nou ava bouz devan konman sa nouvo gouvernman. Mon'n deside pour mwan zwenn parti Lalyans Nouvo Sesel, akoz mon'n vwar ki sa parti i enn ki annan konsern dimoun a ker e ki zot in pare pour fer en diferans dan nou pei, e non pa get zis etranze, me plis nou bann sitwayen Seselwa. A en tre zenn az, mon'n konmans sa lalit pour nou liber nou pei. Mon rapel mon ti annan 17 an, letan mon ti konmanse, mon ti ankor kolez. E lalit pa ti fasil, lalit ti long. E mon'n ganny anprizonnen, mon'n ganny torture, kot mon zong in ganny tire, mon'n ganny brile, bril tou mon ledwa, ledwa lanmen. E osi, mon rapel letan mon ti dan kaso santral, manze ki nou ti gannyen sete piman, bouyon bred, ronm avek kekfwa de trwa bout pwason fri ladan. E en keksoz ki'n mark mwan, ki mon konnen fobia akoz sa, se ki letan mon pe manze, ariv lanmwatye bol, sete kankrela bwi ladan. Ki mon rapel, mon ti zet mon manze, mon pa ti manze. A plizyer repriz, nou ganny swiv, nou ganny viktimize diferan fason, e ki fini kont, mon ti ganny forse an exile an Zilyet 85. E pandan sa letan an egzil, mon'n reste san fanmir, konman en zenn om. I pa ti fasil, akoz ou konnen ou kit tou fanmir deryer. Mon ti kondisyonn mon lespri konmkwa ki tou mon paran in mor, tou mon frer ek ser in mor. I was a sole survivor. And that's the way ki mon kapab viv mon lavi. Akoz mon rapel pandan legzil, zot ti pran mon paspor avek mwan. E reason given pour dir mon en danze pour souvrennte Sesel avek son dimoun. So, mon'n reste Langleter practically stateless. Mon rapel parler mon pe monte dan tren ou dan tube, ki zot apel sa an Angleter. And it was during peak hours, toultan mon ti mazinen sa avek keksoz avek mwan, aksidan, keksoz, mon tonbe, mon mor, nobody will know who I am. Konmsi ou pe viv ou lavi parey en zannimo, ou napa idantite, ou napa nanryen. It wasn't easy. E sa sete gras akoz en gouvernman ki ti dictatorial at the time. E mwan, toultan mon'n lager kont sa, akoz mon anvi war en Sesel lib. E mon ankor believe ladan, e kekfwa sa menm zot war mwan dan nou parti Lalyans Nouvo Sesel, akoz nou ti ganny promete dan lepase, e nanryen pa'n materyalize. Zis kouler ki'n sanze, polisi ankor preske parey. Letan mon tournen, mon tourn Sesel an, premye mon tournen an 2000, apre mon tournen 2002. Mon'n zwenn Parti Demokratik. Apre mon'n sorti, mon'n vin zwenn, so, I'm a founder also of LDS, ki mon ti asiz lo council. During the course, nou ti ganny promete par the same government pour dir pandan en lorganizasyon ki pou ganny formen, ki pou ekout nou bann soufrans lepase e nou pou ganny rekonpanse according to nou soufrans. E bokou dimoun ti welcome sa, because we were given the assurance, nou ti ganny sa lasirans konmkwa ki nou pou ganny ekoute e nou soufrans pou ganny rekonpanse. Mwan, mon ti enn sa dimoun ki ti konsilte mon fanmir avan mon al koze, akoz mon ti'n fer kantite keksoz ki bokou dimoun pa ti konnen, zis mwan ki ti konnen. Mon ti gard sa toudilon avek mwan. E mon krwar ti'n ariv ler pour mwan vin devan pour vin rakonte. So I went, I pour my heart out. Mon'n dir en bon pe keksoz. E the biggest letdown is, letan tou mon bann frer, mon bann ser in vin koz zot soufrans, sa ki'n, zot fanmir in perdi lavi, sa ki'n ganny pran later, pran lakaz, sa ki'n ganny bate, sa ki'n ganny isi. Ki ti'n vid zot leker, zot soufrans. Apre nou'n vwar, letan sa commission in terminen, i annan en rapor ki'n ganny fer, e sa rapor in hand over, parey ti ganny promet, in ganny hand over avek gouvernman, ek Prezidan. E ti annan en rekomandasyon, e i paret mwan ki Prezidan in shelve sa, personn pa le koz lo la. E ti annan en lalis perpetrators osi, ki nou pa'n zanmen konnen. Sa in reste ek zot. E mwan mon promet mon bann ser avek frer Seselwa ki'n pas dan sa bann tourman parey ki mwan mon'n pase at a very young age, ki ankor mark mwan ziska ozordi, mon pa ankor get over it, se ki nou gouvernman, Lalyans Nouvo Sesel, nou pou fer tou pour nou bann frer ek ser ganny sa ki zot in ganny promet. E nou pou oner sa ki zot in ganny promet. Mon'n zwenn Lalyans Nouvo Sesel pour en sanzman. Mon war sel parti ki kapab ed nou, ed nou zenn pour avans devan, e ki i annan en ta motivasyon ki mon krwar ki nou kapab met ansanm, lespri ki nou kapab met ansanm, konman ed bann zenn e osi bann vyeyar parey nou dir, nou pa kapab zis get zenn. As we get in closer to elections in this coming 2025 general elections, it is important for this party, of which I'm a presidential candidate, to be looking for the era after the elections itself, which is why I traveled to Europe to try and negotiate with airlines coming out of Europe in a direct flight to the Seychelles and then on to a third island. But as we look at Europe, it is also important that we diversify to ensure that Seychelles, our tourism industry, is able to restart or relaunch itself just after the elections in this 2025 elections. We are today presenting a manifesto, a manifesto that will show that Seychelles is ready to have a dynamic economic relaunch where tourism will find its rightful place. Seychelles today will concentrate on our European market, which is the traditional market for our tourism industry. But we are also eager to consolidate tourism coming out of China, Taiwan, Japan, and the whole ASEAN bloc. Seychelles must continue to diversify its tourism sector if we really want success. We will not forget that we need the African continent as well as the Americas when we are moving forward in our diversification plans. We know that tourism source markets, be it in the peak time or the shoulder months, that we need every possible market to be working with us so that we can ensure that we have solid and prosperous tourism market. Mon'n swazir Lalyans Nouvo Sesel akoz mon krwar dan sa parti e mon konnen ki zot pou anmenn bokou benefis pour nou pei. Sa ti progranm par Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Aprezan progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Lot zour mon ti pe konte konbyen lannen mon'n travay dan bor Wavel Ramkalawan. 34 an mon lavi. Plis ki lanmwatye mon lavi mon'n travay dan bor li. Savedir, ler ou kapab travay osi lontan avek en dimoun, ou bezwen annan keksoz ki bon ek li. Ou bezwen annan keksoz ki ou dakor avek. Ou bezwen konpran kanmarad. E sa se egzakteman leka. Avek Wavel, tou keksoz i posib. Kekfwa dezyenm keksoz mon kapab dir lo Wavel Ramkalawan, se son konpasyon. Mon'n war pandan tou sa bann lannen, kot in dan bor bann dimoun ki'n vreman pe pas dan difikilte, pe pas dan en pe soufrans, pe pas dan dout. E in toultan la pour li lev zot. I pa enn sa dimoun ki krwar pour dir, si ou le monte dan lavi, fodre ou mars lo en lot dimoun ki pli feb ki ou. Non. In toultan krwar pour dir, ou leve, ou monte dan lavi, ler ou mont avek ou bann koleg, ler ou travay pres avek dimoun. Konnen kantite dimoun in montre li sa rekonesans, zot in elekte li konman prezidan, sa i laprev. I annan bann ki pa'n annan sa kouraz, ki pa'n annan sa rezistans. I annan bann ki'n kite dan semen. Mwan osi, ti annan moman dout dan mon lavi. Me selman, ler ou dan en tim e ou pe travay avek en dimoun ki annan sa konviksyon, ou pa bezwen per nanryen. Keksoz i war son plas. Depi ler ki mon'n konmans mon parkour politik, 1997, mon'n travay akote Father Wavel. E mon'n realize pour dir Father Wavel i en dimoun ki annan karakter for, i krwar dan prensip la demokrasi. E i krwar dan travay dir e donn sans tou dimoun pour bouz devan e epanouir. Ler nou ti konmanse, nou ti konmans dan letan ki ti difisil, letan ki ti annan zis trwa nou dan Lasanble. Me in vin sa mentor ki'n ed mwan pour ariv kot mon ete ozordi. Frer ek ser Seselwa, ozordi, tou bann kandida ki pe vin devan, zot pe vin avek bann parol abilite, leksperyans e bon ladministrasyon. Me sa ki nou bezwen osi aksepte, se ki tou sa bann bon parol zot pe koz lo la, i deza pe ganny delivre ozordi par Wavel Ramkalawan. Sa zonm ki'n dan lofis pandan 4 an edmi e byento 5 an. Letan zot pe koz abilite e bonn gouvernans, pa bliye pour dir tou sa bann kandida, zot madanm, zot msye, zot zanfan i travay dan ladministrasyon Ramkalawan. E personn pa'n ganny pouse, personn pa'n ganny bouskile, e zot pe ganny ankouraze pour travay pour Sesel. Eski sa pa en bon kalite lo lapar Wavel Ramkalawan konman sa zonm ki'n diriz pei pandan 4 an edmi e pe al lo 5 an? Se sa i bann abilite ki nou bezwen dan nou pei. Mon kapab koz lo Wavel Ramkalawan pandan en zournen antye, akoz i annan en kantite keksoz pour dir lo sa msye. Me mon pou limit mon lekor lo zis de laspe. Enn, leadership, e lot, legacy. Leadership in dan sa msye depi premye zour. Se pa ariv prezidan ki'n son pli gran lakonplisman. Son pli gran lakonplisman se ki in kapab, pandan en parkour plis ki 30 an dan politik, gard otour li en tim pour siport li e pour fer ki son vizyon pour Sesel i materyalize. Son dezyenm gran atribi se legacy. Sa msye in travay sanses depi premye zour atraver Lasanble, dan rally, lo teren, atraver zournal, lo piblikasyon, pour fer sir ki Sesel i vin en landrwa normal e ki politik i retourn dan nou pei konman en pei demokratik. Mwan, mon'n viv Arpent Vert avek Father. Father i en dimoun ki ekoute. Depi ler ki mon vwar li in vin prezidan, i annan en ta sanzman dan pei. Pour Sesel, pour Sesel, pour Sesel. An Oktob 2020, lepep Seselwa ti donn mwan en responsabilite. E sa sete pour diriz Sesel. E mwan mon dimoun ki letan mon ganny en responsabilite, zanmen i en kestyon mon pou fer 25 poursan, 50 poursan, mon travay a 100 poursan. E se egzakteman sa ki mon'n fer. E nou tou nou ava rapel ki pou dir an 2020, sitiasyon pei ti vreman pa bon. Nou ti annan COVID, sekter prive pa ti pe fonksyonnen, e anplis ki sa, ti napa larzan. Letan ti'n ariv lafen di mwa Desanm, nou pa ti tro konnen egzakteman ki mannyer nou pou pey travayer. Me selman nou ti determinen, nou ti annan en plan. E se la kot nou pran vaksinasyon, reouver airport, e tousala in fer ki prosperite in retournen pour nou pei. Sa boug in pran pei dan en letan difisil. Tou dimoun i konnen. No matter what ki politik ou vin fer avek, tou dimoun i konnen sa boug in pran letan difisil. COVID, lager Ukraine, Russia, pa bliye, the famous blaster, CCCL, OK? Lenpak, e pa zis sa. Pa zis sa, leta sa pei. Leta sa pei, mon pa pe ni envante, nou tou nou'n war. Ozordi, apre sa travay dir, nou'n kapab donn en total 17 poursan logmantasyon. Nou'n kapab regard nou bann dimoun aze, kot nou'n donn zot en logmantasyon lo zot sekirite sosyal, pa 50 roupi parey avan, oubyen 100 roupi, me en minimum 400 roupi. Nou'n nobou regard nou bann zenn sorti Praslin avek La Digue, kot nou'n ogmant sa stipend ki zot gannyen. Nou'n regard bann dimoun adilt ki'n anvi retourn etidye ankor, kot ozordi zot pe ganny en stipend ki ekivalan avek minimum salary, olye pour zot ganny 1200 roupi. Tousala nou'n pran swen avek nou bann dimoun, tou bann dimoun ki pe resevwar en lasistans sosyal. Apre plis ki 10 an, 15 an ki sa pa ti'n ganny revize, nou'n vini pour nou regarde ki mannyer nou kapab pran pli byen swen avek zot. Me selman, toultan mon dir, pa kapab fer sa mon tousel, mon pa en Superman mwan. Alors toultan mon annan lekip avek mwan. E la mon anvi dir avek ou ki pe ekoute, ki pou dir sa group minis ki mon annan, se bann dimoun ki travay osi dir ki mwan. Letan travay avek Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan e Cabinet of Ministers in en moman pli eksitan dan mon karyer, mon kapab dir. Prezidan, son leadership, son abilite kominik keksoz kler, son abilite pour li ekoute e partaz lide, i vreman eksepsyonnel. E sa ki enteresan avek Prezidan Ramkalawan, se i very hands-on president. Ki ou war li, mon get legzanp sa gro challenge ki nou ti annan pour beach soccer, avek en timing tre, tre tight, e in montre son langazman, ou kapab dir preski on the hour, in la pour li konpran proze kot in arive, pour li anmenn lekip ansanm pour fer sa diferans e pour nou kapab delivre sa proze. So son abilite, konmsi menm dimoun travay ansanm, i vreman eksepsyonnel. En lot group ki'n osi travay dir, se nou bann manm dan Lasanble Nasyonal. Sa bann manm, zot ganny lensilt, parey nou tou nou konnen, semenn apre semenn. Speaker, Msye Mancienne, ki en dimoun respektab, onnet, tou le semenn i ganny maltrete, i mal. E alor, bann manm Lasanble, mon anvi ankor enn fwa dir zot mersi bokou. Zot in toultan gard zot ledwa lo pous sa pep, e se pour sa rezon ki, letan mon pe regard sa travay ki zot pe fer, zot determinasyon, nou devret fyer. Depi ler mon'n zwenn SNP an 2007, i annan en leson ki mon'n aprann avek Father Ramkalawan, ki mon retenir ziska la. In toultan dir nou, ler i annan travay la, trous lanmans semiz, get on with it. Fer sa ki ou kapab fer ozordi e pa anmas li pour demen. In toultan dir nou, pa ekout tapaz, focus lo nou travay. Se pour sa rezon ki ozordi nou, ansanm avek li, nou pe travay pour anmenn Sesel pli devan, pour nou kapab anmenn stabilite ek progre pour tou Seselwa. Ler in vini, pei in fer fas avek en kantite kriz. E ki toultan nou'n vwar? Li, i pe lead en group dimoun State House dan diferan senaryo pour travay pour rod solisyon. E en keksoz enportan ladan se ki atraver sa moto Sesel pour tou son zanfan, I pa'n triye lekel ki pou travay avek li, lekel ki pa pou travay avek li. Me in travay avek dimoun ki annan leker pour Sesel. E nou'n vwar sa dan diferan group, bann public servant, in fer sa atraver son cabinet e avek Lasanble. E Sesel in sanse pour annan en lekip mazorite LDS dan Lasanble, akoz ler pei in bezwen nou la, nou'n step up nou. E alor, nou bezwen gard sa momentum pour ki Sesel i reste stab e ki Sesel i kontinyen progrese. Ser frer Seselwa, apre sa 4 an, e byento nou pe al 5 an, nou pe al antre dan lot eleksyon. Mon'n obzerv tre byen gouvernman LDS avek nou Prezidan, mannyer in anmenn sa pei. Zot in war mannyer dan tout rekonsilyasyon in arive, ki mizer nou ti pe pase lontan. Nou pa pou zanmen retourn an aryer. Mon en travayer State House, mon'n la depi ansyen ladministrasyon, e mon nouvo ladministrasyon vini, mon'n la. Vi ki nou ti annan serten lenkyetid dan nou, me sa Prezidan ki'n vini, in akeyir nou byen. Menm nou pa'n ekspekte, i koz ek nou tou byen. Nou annan en problenm, nou apros li, en dimoun kalm. Parey nou war nou tou, i pe delivre, delivre bokou. E mon pare pour nou kontinyen donn li sa sipor. En dimoun ki gard son kalm, i ekoute. So, nou kontinyen avek sa latitid. Kontinyen ekout nou, kot i mal, nou koze, nou amelyore. E se sa, rezilta i pou li menm. E delivre. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, Sesel. Mon refleksyon lo Prezidan John Charles Ramkalawan, konman Prezidan Sesel, ki in entrodwir e met an plas en ta bann opsyon pour latransparans, konman en island state, pour mwan sa i en gran akonplisman. Letan ou pe get bann baryer ki li menm li'n vin kase dan sa 4 an, par egzanp, ozordi mon zanfan i kapab al lekol ek son dread. Sa ti en baryer ki nou'n lager plis ki 40 an nou'n lager. E la, rezilta dan 4 an. Ozordi en manrmay, mon napa en pti larzan pour anvoy mon manrmay lekol, me i annan son breakfast. Dan mon letan, there was no breakfast in school. Me benefis entern, se ki nou'n reisi kapab war nou vre valer konmsi konman sitwayen Sesel. Napa en lot dimoun ankor pour kapab anmenn sa pei ziska 2030. Mon pe dir bann manrmay, nou bezwen solid, nou'n lager pour sa. Nou'n lager pour sa pandan tou sa lannen ki nou'n lager, mon pa krwar nou devret retourn o berkay. Lepep Seselwa, mersi bokou pour tou sa sipor ki ou pe kontinyen donnen pour fer nou pei, nou Sesel, avans devan. Avek LDS, Sesel i lo semen progre. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, Sesel i lo bon semen. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan lord swivan: Parti Laliberte, IBT, One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS, Lalyans Nouvo Sesel, LNS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS,